Сан-Киртенисты христианар қызыл намыра өлі күнін 40 күнче байрамнап жалар. Че пүл қазынады коронавирус тарып жытқанды, аны бір орынды көп чончық бен ибді танықтап жалар. Сақандыр керек пүл асқы сайманың апчыны алындығы тегірепті болпарған. Алдығы чон ергі тегірепті қаты пайлендіріп, начылып алған. Бүдірге идек аймақтық үлгілерінің идінжіктер өткен қабысқанар. Ам бұл мұнды бұпыстан тегірепі азылғынды келшелер, сұрыншелер, неме свечка тұрғысейлер. Ам чон үгірініп сікін, басты бірде неме білбен, ұғайдың білірзі, бұдағызы бірде неме білбен. Ам ұжы апыстыр жоқ түпше үгірітшелер бісті, олардың қостыры бісті деп олығы, и чон едек үгірінші. Пүл білбіз. Мандағы ағырық, қорқысты ағырық болып барғанда, шон қорқышы. Апчыны алдағы тегірепті сағым апсылы жоғыл. Субота сәйпер, асқыстағы алай абазадағы апстар, служба ертерге, пазакізілеріні кіреске түзірірге келпаршалар. Оларға бұл кейбірін ертерге алынжы тұрыда бұдырып барған. Мынды ұлығыларға, пазачас балыларға суға кіржен алынжы орынар темнелгенер. Хайзында соқ-соғыны шылыдар тергілерде барлар. Чекиртін іске тартып жатқан чон, ең бастып, сын христианларының мұңарлып жылыр жығын пілістерінің танзып аларға керек. Көбізі оларының чозықтарын білбен кибірлерге бос оңдайын жылы тұтымшалар. Сынды қызылда, қарыданы мұрхаулы күнері алынжа танықталчалар. Чоқ түпшелер жапыстыр, бізге бұрыны да келіп, тегірімізе келерге свечке тұрғызығы. Бостан, чонун үшін сұрынырға, бостан тұғынларының үшін сұрынып, свечке тұрғызырға. Аның уже брай неме мұнды етсі алып, аның барырға уже немезері жазар алдыры. Начылығын тегірепті дек, құдайның ұмызы чайыл барырға керек. Мұнды үнетін үгірдігілік қосшыны тапалар сұрық тұрча. Тұрының қырына сын сапчан қыңыролар, тұрғызыларлар. Ақчылы табылзы прай бұл сұрғылар пөкіл парашықтар. Сағым алдығы чұқтық жылар, тегірепсер, пошкен жерлі тоғынларға кел парчалар. Оларға жақсы, ипіркі алырдығы чон қабысша. Альберт Колумаев, Евгений Чаптыков, үнетін қабырларға.